Mwongeye kwirirwa banywanyi bacu mubandanya kugenda mudukurikirana bivanye naho muherereye hose mu makungu ya kure ku migabane itandukanye abari hirya no hino muri Amerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abadukurikira muherereye ku mugabane wa Aziya, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone hamucuge ngaha iburyo urafyonda kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi ni inyinyurana rikomakomeye cane mu butegetsi bw'igihugu cacu. Umukuru w'umugambwe CNDD FDD uyu ni Colonel Reveriyano Ndikuriyo aragaragaza ko hari indyane zikomakomeye cane, izo ndyane zikaba ziri mu mugambwe wa CNDD FDD. Ni mu gihe ngo hariko haravugwa ko hariko harategurwa ibikorwa bikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, hakaba himirijwe amatora, ngo biboneka ko umukuru w'umugambwe CNDD FDD Colonel Reveriyano Ndikuriyo aho ariko aragenda aja hose ngo biboneka ko ashaka kuzosubirira umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ngo ni mu gihe kandi hari n'abandi bagabo b'ibicocoro muri uyu mugambwe wa CNDD FDD bipfuza kuba basubirira umukuru w'igihugu canke boramutswa igihugu bakicara muri ntare rushatsi. Colonel Reveriyano Ndikuriyo rero ngo hamwe n'abandi bagabo baba 16 bamushigikiye bamuri inyuma bakomakomeye mu mugambwe wa CNDD FDD, mbere ngo harimwo n'ababuramatare n'abashikiranganji batandukanye n'abandi bari mu nama nshingamateka na nkenguzamateka bakomakomeye cane bafata ingingo mu gihugu cacu c'u Burundi, ngo bakaba bari inyuma ya Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Ndayishimiye ngo biraboneka ko aragenda atakaza inguvu. Abamushigikiye bivugwa ko ari bakeyi cane ngaho mu mugambwe wa CNDD FDD, kuko yakoze ibintu bikomakomeye cane vyatumye abadede batandukanye irya nino imihingo yose y'igihugu, aho baciye bagenda babura amatunga yabo. Ndayishimiye yafashe amahera abadede bakomakomeye cane mu mugambwe wa CNDD FDD, amahera bari bafise, amatungo bari baragiye banyonora, abari barivye, abari barariye igiturire, abari baranyegeje amahera menshi cane mu nyubakwa zabo, mu tubati no muri coffre fort zabo ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza. Nkurunziza we yarabareka bakiba bakanyonora bakarya igiturire bakuzuza imifuko n'inda zabo. Ndayishimiye ngo akishika ku butegetsi yaciye ababwira ko buri wese, buri mutegetsi agomba kuzoja mu kibanza ahejeje kumurika canke kwerekana amatunga yiwe akayandikisha muri leta. Naho iyo ngingo itaciye ishigwa mu ngiro, ariko ngo vyaraboneka ko ivyo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yariko arashaka, naho yashaka kugeza igihugu kwari uguca akarengane, mbere n'igiturire cari carabaye ndanse ngaha mu gihugu. Ngo biboneka rero vyaje kunyuka ari uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye afashe amahera akayahindura ibipapuro. Muri bamwe mu banse kumurika ayo matunga yabo baja mu bibanza bitandukanye harimwo umushikiranganji wa mbere Generale de Police Alain Guillaume Bunyoni. Bunyoni yaraciye yanka kumurika amatunga we na Ndakugarika, amatunga bari bafise, wongeye ko na General Prime Niyongabo bivugwa ko yanyonoye igisirikari akakirangiza. Biravugwa ko rero ubwo Ndayishimiye yashaka ko bamurika canke
berekana amatunga bari binjiranye muri guverinoma, bari binjiye mu bibanza bari bafise, baciye bavyanka babitera utwatsi. Umukuru w'igihugu nawe yaciye ahimba ashaka uwundi mukenyuro w'ukungene ayo matunga baciye biba, bashaka kwiba abenegihugu, yaciye ayahindura ibipapuro. Mu kuyahindura ibipapuro, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yafashe ingingo zo kuvunjisha no gukora inote nshasha, kandi hari umubare canke igitigiri c'amafaranga bari barekuriwe kujana kuri banki umunsi ku munsi, nayo batari bemerewe kuvanayo umunsi ku munsi. Bunyoni yari yaranyegeje amahera menshi n'ayo yari afise yari yayavanye mu mabanke, ubwo yari ateganya ko yari yaketse ko ashobora gufatwa agahagarikwa. Ayo mahera vyaciye vyunyuka ubwo umukuru w'igihugu rero Varisito Ndayishimiye yaciye abona ko Bunyoni yayanyegeje, agaca amuta muri yompi, mu nyuma akamujana kumupfunga. Vyaheze amahera yiwe ayahinduye ibipapuro, kuko yaramubwiye ayagarukane biranka. Uwamenye akenge canke ubwenge n'uwari warafashe amahera yiwe akayabika mu mafaranga y'agaciro, ariko ivyo vyose vyaraboneka ko Ndayishimiye yari yarabiteguye kuva na kare. Amahera y'agaciro aca arabura, aba ikibazo ngaha mu gihugu c'Uburundi. Bivuze ko rero nta bantu benshi bari barabitse amafaranga y'amarundi ngo bayavunjishe mu mafaranga y'agaciro aba arimwo bayabika. Abadede benshi rero baciye bahomba, bahahuriye n'agahombo gakomakomeye cane, bahomvye amahera atari makeya. Ivyo vyateye urwanko rukomakomeye cane hagati y'umukuru w'igihugu mbere n'abo badede. Abadede baciye baja inyuma ya Colonel Reveriyano Ndikuriyo, kuko muri ivyo bihe Ndikuriyo yaraciye afata amafaranga y'abagabo bakomakomeye cane mu mugambwe wa CNDD-FDD, amahera batari barekuriwe kujana kuri banke aca ayajanayo, ayita ko ari amahera y'umuryango wa CNDD-FDD. Iyo konti yabikijweho ayo mahera, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaje kuyitahura. Mu nyuma yo gutahura iyo konti, vyaciye vyunyuka, amenya ko hari abadede baciye baja kunyegezayo ayo mahera, kugira ngo igihe k'ivunjisha nigihera bazosubire kuja kuraba ayo mahera yabo bongere bayakoreshe. Uwo mugambi wari wagizwe na Colonel Reveriyano Ndikuriyo, Gerazi Ndabirabe, uyu ni umugabo nawe akomakomeye cane, afise izina rikomeye ngaha mu gihugu c'Uburundi, hamwe n'abandi bagabo b'ibicocoro amazina yabo atariko araja ahabona, ariko birazwi ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaciye yugara iyo konte, agaca ayihagarikisha, akavuga ko itari irekuriwe kuvanwako izo miliyoni zari zaciye zija kunyegezwa kuri iyo konte. Amakuru turiko turatohoza, tukaba tuzobashikiriza ukungene uwo mugambi nawo waciye ukogwa. Ivyo rero vyaraciye bishavuza abadede, abo mu mugambwe wa CNDD-FDD. Bamwe baciye bava kuri Ndayishimiye bamuvako baja inyuma ya Colonel Reveriyano Ndikuriyo, ngo bamwe barafise n'icoba c'uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye mu gihe co kongera kwiyamamaza canke gusubira kwiyamamaza ashobora kuzobura abamuja inyuma, na cane cane ko n'ubu iyi manda kugira ayibone ari uko yari ashigikiwe n'umuhisi Petero Nkurunziza. Iyo ataba Petero Nkurunziza, ntago Ndayishimiye ari we yari kugenwa mu kibanza co kuba umukuru w'igihugu c'Uburundi. Ivyo vyose yabifashijwemwo n'uwo yita sokuru, umuhisi Petero Nkurunziza. Bakabona ko rero amatora niyosubira kuba, Ndayishimiye bizomugora kongera gushika muri ico kibanza co kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu c'Uburundi, bivanye n'uko abenegihugu cane cane abo mu mugambwe wa CNDD-FDD abarizwamwo uwo mugambwe yanatwaye baciye bashavura cane.
kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonde sabone hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.